Rhunmwuda, ogie ne ẹ vbe ye gie ruẹ do khọ, ọba ne oghodua wia kpa mu na, ekọkọ gie ne ọ mose, esagiẹn dan vbe esagiẹn vbe okuo, esagiẹn ne ọ rẹn vbene irẹn wa ro gidigan, ukpo sisi na i mudia egbe, ẹkhu na gban mwẹ idi ne ọvbokhan bi, ẹgbẹe na vbe gbe ọkọ yọn ghe. Iyare iyare omogun, ẹmwata ne uhuẹnmwẹ nọ wẹ a gha din ne ẹguae wẹ nẹ, ọ ma ghi si ibiki ọkpa nọ kẹre vbe ẹgbẹe. Idẹghe ọba mwẹ ọyẹnmwẹ sẹ mwẹ, obọ mwẹ ọkpa ya gie ni bokun, ọba ne oghodua mwa wia kpa mu na, te sukun nẹ rri wẹn vbe ogie. I gha rrie ẹguae ba mwa mu egbe ẹse, ta mu egbe ẹse o vbe ẹvbo, urria ba mwa ke a wọ ọmwa ne u khin, ẹwaẹn nẹ gbalẹ ukugba o. Asogun Suza, ọba ne ọ funmwu egbe zẹ ọse, ovbi ediawa ne ọ dia wa dia tọ mwẹ nẹ do, ovbi ediawa ne uki vbe owẹn mudia vbe osẹe ne ya ye ukpẹko enikaro, ovbi ediawa ne ọ vbe rhie udan ne eghọkọ ne irẹn gboda ya fian ẹzẹ ye eva vbe ukho. Ovbi ada ovbi ẹbẹn, ovbi azọma izozo, ovbi azighele ziegbe, ovbi uluegbe ne ẹ lu ọmwa, ovbi ebọ ọkpa ne ọ kpan gueni, ovbi ọdọde ne ohanrẹn mu etẹ, ovbi izoduwa ọba ne uhẹ, ovbi ọkpogun lage ne ọ bọ owa igho, ovbi otolo ne olomi ne olokpẹ rọnmwẹ ne ẹ rri ihuẹn, ebo, a ye emwi rre, emini mini mini, ovbi adimwi la ike Joisa, ovbi umogun ọza, ovbi ẹkpẹn ne ọ tọlọ ẹkpẹn hae, ovbi odo ne a ya dunmwu emwa ne ọviẹn, ovbi ẹre ovbi ese ru ese, ovbi ẹre ikẹkẹ ẹzẹ ne ọ ma gu mike vbe otọ ẹghẹlẹ ya kan uhunmwu, otutu ne ọ mu ọvbokhan han, ọba rẹ ọdafẹn do hia, ọba vbe ọhẹ ọkpa kẹkan ne Ẹdo rhie ke ẹguae Asare, Ẹdo emwa ọdọ vbe, ọba erhan ne Ẹdo ya kẹhi, ẹvbo hia gha ko a ghi ye vbe ọba, sokpan ọba mwa gha miẹn ẹdẹ ọ ye vbe Osanobua. Ọba mwa miẹn ẹdia vbe ẹkete. Oye, oye, uki do mwẹ do, a i do vbiẹ owo. Ọba mwa miẹn ẹdia vbe ẹkete. Oye, oye, uki do mwẹ do, a i do vbiẹ owo. A i gbe ẹre vbe owiẹ, a i gbe ẹre vbe avan, a ghi gbe ẹre vbe ota, a ghi gbe ẹre vbe asọn, a ma wẹ evba gha vbiẹ rriọ rre. Uki do mwẹ do, a i do vbiẹ owo. Ọba mwa miẹn ẹdia vbe ẹkete. Oye, oye, uki do mwẹ do, a i do vbiẹ owo. Evba ọdọ mwa vbe ye, igua ya rinmwian vbe Obosa, igua ya tuẹ ọba ne ogie Ẹdo. Ẹdo ne uzọmọ, wa gele kpa erha imẹ la vbe asefẹn na, ne I da te gie nene ne a ghọghọ gie la vbe ore Ẹdọba, ogbe, ore nọkhua, uzẹbu kevbe userhu ne ẹguae yọba. Wa lahọ, wa gie ima gele ke gha gban yọ piẹ wa ro gidigan, ne a ya gha gbẹn ga ẹre ghe ovbi ọdọde ne ohanrẹn mu etẹ, ne ima ghẹ do di iye enikaro vbe oghodua ne ogie. Wa gie ima vbe hia vbe odẹ ke odẹ hia, yan gbe okue ro, ibeleku kevbe akhian egbe ẹmwẹ re, ne a ya gha rẹre vbe ẹvbo na hia ya wa da zẹ vbe ukhunmwu ne ọ miẹn na tọ gbe gie, ọ ghi tọ ye ọkpẹmwẹ ya du gie, ọ ghi vbe tọ ne ọmọ ye guọ nẹ rhunmwuda ekọkọ ọre ọ kha ne unu ọghẹdẹ. Iye ẹwae ne a ye sẹ mwẹ igho ta ne owiẹ gha dee na khin, ẹmwẹ ọ ma sẹ ne ọba mwa, te ọ sẹ ne asẹ, te ọ sẹ ne ọ kha, te ọ sẹ ne uloko, erriọ vbe sẹ ne okuekue. Te ọ gha sẹ, te ọ gha sẹ ne ọba mwa o. Te ọ gha sẹ, ọba ni karo, ediọn ebo ediọn wa sẹ, wẹ e te ọ gha sẹ. Aruya ne ọmọ te ọ gha sẹ ne ọba mwa o. Egbe bọlọ zọ na miẹn toto, ne a gha miẹn ọba mwa re. A deghẹ khin mẹ ne ọ guọmwadia ruẹ na sẹtin vbe ya kpe igogo dekun miẹn ne uwẹ laladia vbe uwa mẹ ne u ke dee. Ohan vbe rhirhi mu mwẹ ha mwẹ, ne ohan vbe a mwẹ lẹ nuẹn, ekherriọ te I khian rinmwian, ne u gu mwẹ la sẹ ofẹn na dọlọ suẹ ọkẹgan gbe ofẹn sa ẹre ni tie ẹre khuaro, sẹ agbada vbe unu toloto kpakpakpa filo ọkpa mẹ, I miẹn ruẹ ne u miẹn mwẹ ye zẹ vbe ọse, kevbe ẹre ne enogie, rhunmwuda ne ọ ye ẹmwẹ ọ rhia sẹ egbe ogie, kevbe a i sẹtin vbe lele uwẹ ne ọ bẹdo, gha tuẹ ẹre otọ ẹre ukhunmwu tue kakaka tue hiehie ogbe ọsumẹ sẹ egbe, iyare iyare ọba ne ogie do. Ugbo rhirhi ne otọ lẹgba fo ni mose gbe ose ne ogie olose, ọba gha tọ kpẹre. Isẹ. Ọdọde, ọdọde ne ogie mwa o, ọdọde, ọba mwa ne ọ yan mu ogun. Ọdọde, ọdọde ne ogie mwa o, ọdọde. Ọdọde, ọdọde ne ogie mwa, ọdọde, ọba mwa ne ọ yan mu ogun. Ọdọde, ọdọde ne ogie mwa o, ọdọde. Ovbi ẹkpọn tọlọ ẹkpẹn ha. Ọdọde, ọdọde ne ogie mwa o, ọdọde. Ovbi aye ovbi ese wese. Ọdọde, ọdọde ne ogie mwa o, ọdọde. Ọba mwa ne ọ yan mu ogun. Ọdọde, ọdọde ne ogie mwa o, ọdọde. Ọba okhian bugie, oko ehẹnẹdẹn Ediawa, ne ọ ye ẹwa ro kpogieva zẹ ukhu rẹ hin ukpẹko enikaro, ikpẹdẹ ugie vbe Ukinogiegbe, vbe ukpe ne ẹrọ vbe ugie yan rhie asẹn eva. Ẹdẹ ubiẹmwẹ ruẹ ne ọ vbe de yan ẹdẹ ne Urhiọba yan Ẹdo, ẹre ọ ya ẹre gba vbe oghọghọ eva ne ikhua yẹn kẹmwẹ obọ ima ni ivbi Ẹdo hia ni rre uhunmwu otagbọn. Ẹko ima ni ivbi Ẹdo hia ni rre owa kevbe isi, uwa ne oghọghọ gha miẹn ikpẹdẹ imikporuru, ghọghọ sẹ ọyẹnmwẹ kha wẹ, Ẹdo ọmwa ọdọgbọn ne ọ gha fu ima egbe sẹ ota, iyare iyare omogun, ọba okhian bugie. Erriọ otiti ẹre vbe sẹ ọbiọlọ uhunmwu otagbọn hia, wewele ka wewele udo, kevbe igie nene ne a ghọghọ gie la vbe ore Ẹdo ọba, ne uwẹ na re ọba na adesẹ agbọn ne ọ kha yan Ẹdo ne ọ re isi agbọn. Urhiọba yan Ẹdo, u na ye Osakhue ne ọ khuo dia ma miẹn esan miẹn uwa ya sẹ ẹhi. Oku CDA ne ọ ghi te a khin ghẹ mu uvan vbe owa si ye owa Ẹdo. Okpikpata vbe izigan vbe okuo do muọnmuọn erriọ vbe si yo, sẹ hia mu ogun. Oku ibiẹleka, ivbialeka ikhuo ne a ma ma re ka vbe uhunmwu ẹnrẹn ne iran te a viọ ye iyeke ẹzẹ ya do ẹki ne ọ ma khian rẹn, do a mu eni Ẹdo ni mose rria ne ẹguae wa bọ ẹre rua, uwẹ sẹ vbe egbe mwa, wẹ sẹ vbe egbe ivbi Ẹdo hia fẹẹrẹ. Ẹmwata ne uhunmwu nọ, gelegele, wẹ rẹ emwi ne ọ yan Ẹdo egbe ẹ i ye ikpia, urhuẹ sẹ vbe egbe mwa, ọbugie ọbugie, iyare iyare omogun, ighọghọ nuẹn, ighọghọ ne egbe, ighọghọ ne Ẹdo hia fẹẹrẹ. Wa gha dee, wa ya gha dee o, ka dẹlẹ nẹ ne ọba ya dẹ Ẹdo yi. Wa gha dee, wa ya gha dee o. Wa gha dee, wa ya gha dee o, ka dẹlẹ nẹ ne ọba ya dẹ Ẹdo yi. Wa gha dee, wa ya gha dee o. Ne a do gu ọba dọlọ Ẹdo yi. Wa gha dee, wa ya gha dee o. Akugbo ẹtin o. Wa gha dee, wa ya gha dee o. Iniobọ ne ọba ne ogie Ẹdo ne ugbo rhirhi ne otọ ẹlẹgba fo ni mose gbe ose ne ogie olose kevbe olẹtin ne ẹkhuodu. Obua ni ẹtọ ọmọ ne ọba, igua ya tuẹ ọse ọmwa, uhunmwu a mu ugbo tuẹ ọtuẹ ogie ne ebo, ẹko a ya sẹ ọyẹnmwẹ vbe a sẹ ọyọ. Rhie ne ediọn, rhie ne ediọn miẹn, a i miẹn ediọn ẹre, igo wọn khukhun ni viẹ ekpẹn abọ na gie ẹvbo fian vbe odọn. Ogho họn fikhara yan go, toba toba miẹn rre oziya oziya, erha i miẹn ẹre ni. Iwu ugbẹn vbe kha ẹmwẹ ọba mwa ni mose danvan vbe ugie kankankan, ekoko dia ni rre egbe kegha kharha kua, vbene igunma ma na gunma, ẹhẹ ma hẹ, a i dede, a i ku egbe ọhẹ, a i ni obọ ye ọba mwa ro, oghian ọba Ifuẹdẹ, oghian ọzọlọ ẹbẹtu. A gha miẹn ekha mwa miẹn ọba nẹ Ẹdo mwa, sokpan a gha miẹn ọba miẹn Osanobua. Ẹ wa ro gidi gan ne ogieva, wọ ro gidi yan kan ne ogie ne ima ya go wan. Obọ ne ọ biẹ khu ẹkhuọ gba ye owa, ekhua ra khuorho ne erhẹn ya mu vbe ato. Ikian ne erhẹn gba miẹn ikun ẹnrẹn mu, a i vbe sua abọ khokho, ikian ne ọ da vbe erhẹn ye owa. Wẹ ọre odudu ne ọ gha gbe ọmọ emwi ibiẹ ọre ghi ye ẹguẹ, wẹ wẹ ya gbe mama ẹvbo vbe ima rẹn. Uvun ọkọdọ ne a mudia egbe, ẹgbẹrinmwi ne a gbe ọkọyọn ghe, ẹkhu ne a gban mwẹ idin ne ọvbokhan ẹbi. Asogun Suza, esagiẹn ne ọ rẹn emwi ne wa ro gidigan, esagiẹn ọdanmwẹ, esagiẹn ọmwa okuo, ọba ne ẹro ghi kọlọ ẹvbo, ọba ne ẹtẹ mwẹ na ba giẹ, ọba ne ọ gbọmwa ẹdẹ ne agbọn ye vbe owẹn nena rẹn, etẹ vbe igbọn ne ẹvbo bi ni kpikolo na ma ruẹ, wa gha ruẹn egbe. Wa gie ọna vbe gha igbe ra esi khare nọkhuọkhua nua, ne uwa ya fi evi gban gha ro miẹn ọrẹrẹ vbe ọrhulẹ ẹmwẹ. Rhunmwuda ọ gha khọn ruẹ re bẹbẹbẹ rhuanghẹ ko Uduorue, Udasolika, ọviẹn taba, ọviẹn zẹ owa ọba, ọviẹn rrie ọba vbe Ẹdo, a i gu ọba ta ẹkpan, a i gu ọba tila, a i gu ọba sinmwi avbe eguẹ emwa. Rhunmwuda eviẹn ra etẹ ni zudugbe, ogidigan na gbele iran na rre na. Gu mwẹ vbe zabọ si okọ ni deva, ne a mu akhe nọkhua khẹdẹ ne a ru ẹdin. Ọ kha gha kha, te okuekue gha kue. Iwẹ ọ kha gha kha, te okuekue gha kue o. Evba ogun kha ọsẹ vbe egbe ma tọn. Gelegele. Ọsẹ o, a i ghi miẹn uloko iyeke rran. A i ghi miẹn uloko iyeke rran. Erhan i din khinmwi. Udovbudiọgbe, emwi ne ọ ke odukhunmwu rre o. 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 Udovbudiọgbe, ọkpa nẹ kuo ya o. Udovbudiọgbe, emwi ne ọ ke odukhunmwu rre o. Udovbudiọgbe, ọba nẹ gualọ osọn nọ. Udovbudiọgbe, emwi ne ọ ke odukhunmwu rre o. Udovbudiọgbe, emwi ne ọ ke odukhunmwu rre o. Udovbudiọgbe, emwi ne ọ ke odukhunmwu rre o. Udovbudiọgbe. Ẹ wa ro gidigan ne ogieva, wa khare muan, wẹ vbe igbu ne enikaro ya hin egbe, wẹ ọre ẹzẹ ne ọ hin ẹnrẹn na vbe kpolo ihuẹn yọ aro. Sokpan ekuabọ ruẹ keghi kọnkọn gba khian sẹ ọre ikpia vbe ehia ne oghodo a ye gha dia agbọn gbe. Ena ya ọre ọ zẹ ne ima na wu wẹ ọre ọba ne Osa, ọba ne oghodo a wia kpamu na, wẹ ọre ọdafẹn do hia, wẹ ọre erhan ne Ẹdo ya kẹre, wẹ vbe ọre ọkpa kẹkan ne Ẹdo rhie ke ẹguae Osa rre. Ẹvbo hia gha kua ghi ye vbe ọba, sokpan ọba mwa gha miẹn ẹdẹ ọ ye vbe Osanobua. Gu mwẹ vbe sẹ ebẹn ye ọvba rhunmwuda eni mose egbe ne a ya wan vbe ọvan, ne imẹ ya wan vbe ọvan ẹdọvbe. Ẹvbo Atalakpa ne ọ viẹn yọ, ye ẹvbo Atalakpa. Ẹvbo Atalakpa ne ọ viẹn yọ. Ẹvbo Atalakpa ne ọ viẹn yọ. Ẹvbo, ye ẹvbo Atalakpa. Ẹvbo Atalakpa ne ọ viẹn yọ. Ẹvbo, ye ẹvbo Atalakpa. Ẹvbo Atalakpa ne ọ viẹn yọ. Ọba mwa ye ẹvbo Atalakpa. Ẹvbo Atalakpa ne ọ viẹn yọ. Ọba mwa ye ẹvbo Atalakpa. Ẹvbo Atalakpa ne ọ viẹn yọ. Ye ẹvbo Atalakpa. Ẹvbo Atalakpa ne ọ viẹn yọ. Ẹbọ ọkpa yan yi ya wẹ mwẹ gbe ọbokhian ne ọ mu ogun. Ediọn ebo ediọn wa sẹ, ẹrinmwi idunmwu, ogiso ọkpa yan agbọn ni vbe ọ ke sẹ ẹghẹ wẹ ya wẹ mwẹ ghe ọbokhian. Ke egbe ogiso igodo migodo ya sẹ egbe ogiso owodo, eya wẹ mwẹ gbe ọbokhian nuẹn. Erriọ ọba ọkpa rrọọ vbe iye eva ni vbe ọ ke sẹ wẹ egbe vbe wẹ mwẹ gbe ọbokhian nuẹn, ne I zabọ tan fian ifi na na ọkadọkadẹ ne uwẹnwẹn ya do erhan. Ọ miẹn iyan ne ọ bẹdẹ ne okaro wẹ vbe ọbokhian. Erriọ ẹwẹ ka ne ulogbẹ ne ọ lẹtin nẹ khudu ne okaro vbe wẹ mwẹ gbe ọbokhian nuẹn. Uwa khua rẹn, ehẹn mihẹn, ẹwẹdọ, oguọla, edọnni, udagbẹdọ, ohẹn, ọgbẹka, ọrọbiu, uwa ẹfiokun, ẹwaro gidigan ne okaro, ezọti, olua, ọzọlua, ẹsigie, ọrọgbua, ehẹn gbuda, ohuan, ahẹn zae, akẹn zae, akẹn gboi, ahẹn kpaye, akẹn gbẹdọ, orọghẹnẹ, ẹwakpẹ, ozuere, akẹn zua ni so ne orọ ne okaro, esọnyẹn, akẹn gbuda, ọba ne Osa, ogbẹbọ, ọsẹmwẹdẹ, adọlọ, ọvọramwẹ ne ọ gba esi, ẹwẹka ne ogieva, akẹn zua ne ogieva, kevbe erha ghe dia wa ne uki vbe owẹn mudia vbe osẹe ne ya yan ukpẹko enikaro, kpẹdẹ owan ye Ẹdo khin ne ọ ghi mose, ọbọ ọdọn, ọbọ otuan, ọbọ uyi, ọbọ ohian ta ne ọ ma ye ukhu rẹ sẹ emwi ovbi ogue khian ohiẹn bodẹ. Ọba ne ọ vbe rhie uda ne eghọkọ, ne irẹn gbuda ya fian ẹzẹ yi eva, vbe owẹ ẹbokhian imẹ ovbi orọ. Ọ wẹ evbare ke ẹvbo ovbi ọmwa ya na, ugbo ne erha ọmwa gbe ke ẹbun vbe ọghanmwa, gha gbe gha gọlọ sẹ ọyẹnmwẹ gie mwẹ ne igho, wẹ i te uwẹ guẹ i do uwa rre, rhunmwuda Esagbọnrriọba, odẹ owa nọkhua kherriẹ rre. Orhiọba ne ọ gie mwẹ ne igho te u gha dia gbe gie ẹre, u ghi dia vberriọ owe, ọba i ghi lobọ ruẹ we, u ghi tutu ọmwa ebo tutu ọmwa ehe, u ghi tutu ọmwa zaka ne ọ tọ gbe ẹmila ya wọn ẹdẹ, u ghi vbe tutu ọmwa eyantọ ne ọ tọ miẹn eke ne ọ gbọe, sẹ ya mu ogun, akọn aho vbe ni, u ghi vbe tọ ne ọmọ ye guọ nuẹn, rhunmwuda ekọkọ ọre ọ kha ne unu ọghẹdẹ. Iye uwẹ ne ẹwae na vbe otọ ne ẹfo vbe otọ ẹdẹ, ne a ye isẹ mwẹ ye igho ta ne owiẹ gha dee na khin. Ẹmwẹ ọ ma sẹ ne ọ ba mwa, te ọ sẹ na sẹ, te ọ sẹ ne ọ kha, te ọ sẹ ne uloko, erriọ vbe sẹ ne okuekue. Ọba Ugboriri, ọba ọba ọba, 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 ọba Ugboriri, ọba ọba, ọba Ugboriri, ọba ọba ọba, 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 ọba Ugboriri, ọba ọba ọba, ọba Ugboriri. Ọba ne ododo, ọba ne eba khuẹ o. Ọba ne ododo, ọba ne eba khuẹ o. Ọba o, ọba ne ẹkpẹn ne owa. Ọba ne ododo, ọba ne eba khuẹ o. Ọba o, ọba ne ẹkpẹn ne owa. Ọba ne ododo, ọba ne eba khuẹ o. Igomwẹ ọkpukhu ni ye. Ọba ne ododo, ọba ne eba khuẹ o. Igomwẹ ọkpukhu ni ye. Ọba ne ododo, ọba ne eba khuẹ o. Ọhọn ọkpa kha ọba Mose, ne aro ma ru ghe wẹ gha de Ẹdo ni gie ogbẹ. Ẹdo ẹwae ne ẹwae rre, Ẹdo ẹn ne ọ vbe si agbọn, Ẹdo ẹn na gbe ẹbẹ ne ọba, ne ọ do ghe ọba ọmwa ne olose ni mose gbe ose ne ogie olose ne ọ mose sẹ ọse ne ọ vbe sẹtin viọ irẹn ye ose. Ugboriri ne Ẹdo hia, ẹwae ogidigan ne ogieva, I ma halọ miẹn ehe yo ọba mwa, ọse ruẹ khin, I oghian ruẹ, oghian Ẹdo ye oghian Ẹguae. Ohan ghi mu mwẹ nian, udu ghi vbe khu mwẹ, rhunmwuda mẹ ke gie owa vbe degbe fi yo uwẹ nẹ, ọghe Ẹguae ma ghi khin. Ogho do avbe enikaro ọkpa i ghi rinmwian, ne I ghẹ khian rre enu ẹgbẹdẹ ne ọ gha ru mwẹ ẹse, rhunmwuda ẹkhian ọba rre ne ọ ye ẹmwẹ ọrria sẹ egbe ogie, evba vbe lele uwẹ ne ọba do, to ya viọ orhiẹ, gbe ọsẹ umẹ sẹ egbe, tue kakaka tue hiohio, rhunmwuda wẹ ọba ne emwi hia na yan agbọn vuọn khara ẹre. Kevbe gha vbe si na khare uwẹ na nẹ, oghọghọ oghọghọ, a ghi miẹn vbọ, iyare iyare ọmọkun. Ẹdo ya rẹn ruẹ sẹrriọ, uwẹ ọre ọba ne ọ ye rẹn khuẹ vbe amẹ ye rẹn wu ovbo vbe nene Ẹdo ẹkpakpo hin egbe giẹn ruẹ to nu. Ọba ne ọ yan gha khian yan gha dee, ọba ne ọ yan asọn yan avan yan ẹkẹn yan ẹki ọba, yan atọ ke emwa ya sẹ ẹvbo ibo, ọba na lazi ne ọ ye ẹwẹ kpe ighede, vbene ivbi erha etẹketẹ gha na danmwẹ efẹn agbọn iran kuasa kua gha da ye iran wẹ ibiẹ. Wẹ ọba ne u hae mu khuakhua, urhiọba yan Ẹdo hia, ọ wa ro kie eva iyeke evba la kpọkpọn vbe arriugbi rrie nẹ, ohan gie gie okhuakhua yin Ẹdo. Ẹ i re ta atọ na ma mwẹ, aro mwẹ miẹn ọẹn, erọ mwẹ họn ẹn. Wẹ ọ vbe gbe ogbaga ivbi Ẹdo hia, na viọ ivbi Ẹdo hia lẹ, ye eghian Ẹdo hia ke ima zuọ ọkọ na miẹn vbe hẹn, ke emwa hia mwẹ ne ikhua ghọghọ khaghẹ de viẹ vbene iran na mwẹ ọkpẹ ne iran ya re. A tu gie mẹ ne ọ ye egbe ẹre fi ugbe, ogie ne ọ guọghọ okhuo ne ọ ma rhie akasan, ne ọ mwẹ obọ erha na gha ya gobọ zunza agbọkpan, a gobọ ẹkpẹn vbe ọ gala ẹwae ne ẹbe emwi ku, ne ogun kha ọsẹ vbe egbe ma tọn, iye ẹwae sẹtin fo vbe otọ ẹre, egbe ẹwae a gie ọba sẹ, ne Osa kha ẹdẹ ya gbe, sokpan ne ọ bẹ ẹwae ogidigan kha ọsẹ vbe egbe ivbi Ẹdo ya. Rhunmwuda wẹ ukugbo lila ne ugboriri kevbe uloko ne ugbo vbe nẹ Ẹdo, ọba gha tọ kpẹre. Isẹ! Sawe, Sawe, ọviẹn ta.